kami di toko Sahabat Ayam. Di sini kami akan review produk Doxyvet. Ampuh digunakan untuk mengatasi serangan yang menyebabkan penyakit CRD. Doxycycline HCI dalam obat ini berfungsi mengatasi infeksi akibat bakteri. Kandungan zat aktif dalam Doxyvet stabil sehingga tahan lama bila disimpan pada tempat yang sejuk, dalam wadah tertutup dan terhindar dari sinar matahari langsung. Doxyvet aman bagi unggas karena tidak menimbulkan keracunan dan efek samping terhadap pertumbuhan dan produktivitas ayam apabila diberikan sesuai dosis pemakaian. Doxyvet tersedia dalam bentuk serbuk yang mudah larut dalam air minum sehingga pemberiannya mudah dan dapat diberikan secara massal. Cara pemakaian juga gampang, cukup berikan 2 gram tiap liter air atau 0,4 gram tiap kilogram berat badan. Diberikan selama 3 hari berturut-turut. Untuk kemasan kita milih 10 gram Doxyvet. Nafas lega, ayam makin sehat. Buat Pak Bosku yang mendapatkan produk ini bisa aja langsung order lewat call atau WA di 085 227 90 20 20 atau langsung aja kunjungi web kami di www.sahabatayam.com. Untuk lokasi toko kami berada di Cilacap, Jawa Tengah. Toko kami sudah berdiri selama kurang lebih 10 tahun. Untuk pengiriman bisa ke seluruh wilayah, baik Jawa, luar Jawa, di Indonesia maupun luar negeri melalui CMT, JNE, Pos, dan masih banyak lainnya. Langsung aja order sekarang juga.